Енді қызметте жүрген жігітлеріміз сен, жеңгелеріміз сен ілтимас етеміз. Ауызда тұрған меймандарымыз болса, меймандарымыз өздеріне орларына отырғыздырып алсақ. Өйткені тойымызды басылап алдындамыз. Жас жұбайлар кірген уақытта кесенте етіп қалмайық, солай екен. Бәрші меймандарымыз өздеріміз сен, сыйлы орларымызды иелеп, жайғасып отырып алайық. Сіздерден ілтимас сәмде өтініш. Демек, бірқатар меймандарымыз келіп өздерінің сыйлы орларын елеп отырып алған болса, салтанатлы жастар тойымызды бастауға рұқсат еткейсіздер. Я жаратқан Раббым сәлем бердім, шын мұсылман екенін дәлелдедім. Ассалауму алейкум, әзіз халқым, өздеріңе бас сүйіп сәлем бердім. Ассалауму алейкум, ассалауму алейкум, алыс жақыннан келген меймандар, құрметті қонақлар. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық. Тыныш тату елімізге тек қана той тамашалар, қуанышты күндер жарасады. Әнекей осындай тойларды басылып отырған, сөзі түзу өрнекті, ел ішінде көрнекті, жазылген ағамыз Ұлықбек ағамыз, әдәулі перзенті Жорабекті үйлендіріп, елді халықты ағайын туысқанларды, дос яраларды осындай пайызды ресторан, Алтын әсір ресторанына жинап той басылып отыр. Басланып отырған тойлары бірінші нәубетте осы шаңыраққа қала берсе келген бәрші меймандарға құтлы мүбәрек болғай. Добрый вечер, уважаемые гости, дорогие друзья. Сегодня торжественное событие этого дня – рождение новой семьи. Мы рады вас приветствовать в сегодняшнем празднике. Вместе с вами мы весь вечер будем праздновать, поздравлять нашу пару с днем бракосочетания, с днем свадьбы. А теперь, внимание, виновники этого торжества – Жорабек и Биби Мария. Адрли ямалар, енді баршеленіміз орлам сантырып. Жас швайларымыз, Жорабек амди Биби... Орларымыздан тұрып... Жас швайларымыз, Жорабек амди Биби Мариямды күтіп аламыз, мархаба! Қыз жігітлер тойды бастайық Меймандарды бірге күтіп алайық Келін күйеулерді ортаға алып Ойын күлкіменен күтіп алайық Келін күйеулерді ортаға алып Ойын күлкіменен күтіп алайық Екі жастың бақыт тойы тойлансын Құтлы болсын тойларыңыз ей достар Екі жастың бақыт тойы тойлансын Және болсын тойларыңыз, ей достар Тойханада гүзел қызлар бар екен Гүзалдықта бір-бірінен бай екен Тойханада гүзел қызлар бар болса Тойханамыз гүлденеді қардайым Тойханада гүзел қызлар бар болса Рахмет Жас жұбайларымызға қол шапалақтарыңыз Мұхаббат тойы бұл әсесім тыңла, ұнсан баласының ұқбалы шынға рәхәт ләсеттің бәрі бар бұнда әлем көз салығын өзіне жиған тойымызда болын қадірлі мейман. Демен қадірлі меймандар өздеріміздің сыйлы орларымызды елеп, жайғасып отырып ала берсек болады. Жорабек, Биби Мариям, құтлы болсын тойыңыз, көкке жетсін қолыңыз, қолдап елдің тілегін айдын болсын жолыңыз деген жақсы тілектермен. Бүгінгі кешімізді ашық деп жариялап беру үшін бір қатар жазылғандарымызды ортамызға мұрат етеміз. Конечно, дорогие друзья, мы в первую очередь пригласим старшее поколение, опору и надежду наших молодых для того, чтобы открыть наш праздничный вечер. Ортамызға той иелері Ұлықбек ағамыз, Юлдыз апаларымыз келсе,
Таза тамыр құдағдағайлары Мақсет ағамыз, Гөлсі алапыларымыз келсе, қала берсе жашбайларымыз, сымұрындық ата енелері Манас ағамыз, Құндыз апаларымыз ортамызға келсе. Әмде ұсы шаңырақтың жазылгөлдері Гүлшан апамыз, Мадияр ағамыз, Құдайар ағамыз, Расберген ағамыз, Зүлайқа апамыз, Гүләш апамыз, қала берсе Гүлнар апамыз, Құда тәріптен, Әділ ағамыз, Гүлбахар апамыз, Ұлбос апамыз ортамызға келсе, өздерінің ақ дуа патияларыменен кешімізді ашық деп жариялап берсе. Құрметті жазылгөлдеріміз, микрофон жанына келеміз. Демек, қадірлі имамдар, диққат етіп барымыз, ортамызға қаратамыз. Ассалаумы алейкум, жасылгүлдер. Тойлақтылы мәрек болсын дейміз. Енді ат па ат танымағаннан кейін келді ме, келмеді ме бір барлап алайық. Гүләш апам, Гүлжан апам, жүрді ме, Гүлжан апам? Аха, Мадияр ағам. Мадияр ағам бар. Құдайар ағам. Құдайар аға бар. Расберген аға. Расберген ағамыз бар. Зүлайха апа, Гүләш апа бар ма? Енді құда тәріптен Гүлнар апамыз, Әділ ағамыз, Гүлбахар апамыз, Ұлбос апамыз. Әмде ата-аналары, мұрындық ата-енелері сұр жерде, е? Демек, жаңа оқыған тәртіпте жасылгөлдеріміз өздерінің ақ дуа патияларын білдірсе, өзі дана халқымыз айтады. Жауым менен жер көгереді, патия менен ел көгереді дейді. Солай екен, диққат етіп барымыз, ортамызға қаратамыз, жасылгөлдеріміздің ақ дуа патияларына нәубетті береміз. Мархамат. Қадірлі ағайын туғалар, тойларыңыз дайын, тойлар қаласын. Амалық бұғай, ауызбіршілік бұғай, ел күн парақатшылығын берге, жаслар бақытлы болғай, өмір гүлері ұзақ бұғай. Мүн жылық құда болып, жарқырап, қатнасып жүргеніз қарақларым. Тойлар, тойлар қаласқай. Салық саламатлық тілейміз, апа айтылған тілеклеріңіз Алла дәргайында қабыл болсын. Енді апа, сыр болмаса жасымыз нешеде? 40-шы жылман. 40-шы жылман. 84 болама сонда. Апа, салық саламатлық тілейміз, алдымызса аман болу. Қадірлі имамдар, ұсындай жас үлкен ана ханымыз тілек білдіріп атыр.
Mimallardan iltimosam de o'tinish. Biroz savbetni qo'yib, quloq turib tinglab, qo'l shapaloq urib qo'llab o'tirsak shuda maqsadga muvofiq bo'lar edi. O'sha opamsin jasim versin. Afam tilek bildirmadir, biroq savbetlerden, stollar ara savbetlerden dausi yesilmay atırdı. Mimallarda iltimosam de o'tinish. Biroz diqqat etibarda o'rtaga qarataylik, savbetni qo'yaylik, usan aqallarimizsin, yo'lim bersin, jasim bersin. Jana de aqtopachalarimiz davom ettiramiz. Endi dana xalqimiz aytadi, altın alma duo al, duo altın emas be deydi. Solay ekan, marhamat aqtopachalar jana de davom ettiramiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Bugun mana to'yimizga xush kelibsizlar. Bugun mana quvonchlikni az mana opamiz aytib berdi. Bizlarning Ulug'bek Yekishqarta 8-inchi inimiz, 8-inchi inimizning ulkan balasi mana Jarabek uylanib to'y berib yotibdi. Ballarimiz baxtli bo'lsin. Elimiz, xalqimiz tinch bo'lsin. Oldimizda onamiz bo'lsin. Ulaymishi 100 ga kirib aqli chavliqlarni uylantirib nasib etsin. Hamma yaxshi kunlarda uchrasha beraylik. Qadrli imonlar, hamma o'zimiz avaro. Demak, qo'l shapaloq urgan odamning uyinda ilayim shunday to'y bo'lgay. Bizning Jo'rabekning afasining jasim bergi. Qo'l shapaloqni qatti urgan odam ilayim qaytarsin oltin yuzik tovog'ay. Mimallar iltimosam de o'tinish yozib gullarimiz tilek bildirib atiribdi. Biroz savbetni qo'yib, tinglayiq, quloq turib, qo'l shapaloq urib, qo'llayiq. Marhamat, shanada yozib gullarimiz sen tileklarimizni davom ettiramiz. Afamız şana şastılık açtı, so tilektim var, kavul olsun, kudayım so balalarımız baktılı olsun, karlı baktım, ülkül bir yaksı simyası olsun, yetişsin, cümüşlerinde okullarını tavus olsun, so kelip atkanın ağayın tıkollardın, kurbu kutas ağayların, jorularının, bani ünlerinde, simyalarında şastılık olsun, kudayım tınçlık, amalık olsun, kudayım so, toylara toylarla seversin, Afam sağ mı sağ mı cüsün? Salam salam atlaklıyımız, aydınlan dileklerimiz, Allah dergahında kabul olsun diyemiz, köp dileği kabul dedi. Odan aldın, hadi ne imanlar, 031 degen kara spark iyisi var mı? Basu maşınsın canına barın, maşınsın tört balon şişi batır dedi bir ev. Salam salam atlaklıyımız, şene de dileklerimizi devam ettiremiz. Qatar toranglar shayqalar asti Jayxun jag'asina chiqib qarasam tang salimin berer yaxshi niyatga ahmang'i tangna hayron qalasang shayir jirlagan ahmang'i yelnen sizlarga jonli salim Hürmetli quda qudagaylar, hürmetli toyga kelgen mimanlar, hem mengisti bugün usi iki jastin toyu menen kutluqlayman. Qudayım toylar, toylarga alasqay, iki jas baxtlı boğay. Köz aldıngızda turgan usi sup sulu, kuyu balamız benen kızımızdın sülder bar hula usunday baxtqa bölen turgay. So, Апамыздың жасын бергей, жолын бергей. Құдайым со, хәмме уақытта жақсы ниетке, жақсы күллерге қатынасқаймыз. Құдайым мен мақсет балама күйеу бала оң болғай, қызыма тойлар хәммесі оң болғай. Хәмме уақытта сондай қуанышқа бөленіп жүре бергейміз. Рахмет айтылған тілектеріңіз салаларға айында қабыл болсын. Және кімнен? Енді Құда тәріптен иә? Құда тәріптен жасыл гүлдерім, сен ата-аналарынан басқа жасыл гүлдерім, жоғарда оқығаным. Мархамат. Ал мына
kızımız, küyü balamız bağıtlı bolun, bugünkü toyunuz kutlu bolsun. Mına akeğiniz de Özbekistan 7 mertte şempiyonu boldu Özbekistan'a. Akeğiniz pedagog, pedagoglar semiyası. Ölayım akeğinizin yolu versin sizlerge. Özbekistan'ın bütkül Özbekistan tanıydı akeğiniz de. Sizlerim sonun yolu versin. Var vakta aman bolun, jaksı bolun. Var vakta toylarınızı gidiyik. Assalamu alaikum, hürmetli toyga kelgen meymanlar. Mana qosilib atırgan jaslarımız baxtlı bolsun. Özlerinin ösüp önsün, qatarının aldı bolsun. Kim sen palinşenin kelini, kim sen palinşenin balası degendey. Qaraqalpaqqa belgili bir bala, kiyuw bolsun, kız bolsun. Bayım barqıllasu, toylarda jaqsı niyetlerde qatnasa berek. Amanşılık bolsun. Bayım jaslarımız baxtlı bolsun. Assalamu alaikum, hürmetli meymanlar. Miki bugün sünglimiz Janım bi Maryam, baxtlı ol. Baxtlı men. Özleriñizden önüp ösün. Diplomlaryñızdan aman sağ qollaryñızğa alıp bir Qaraqalpaqstanğa belgili şaŋaraq bolğaysız. Oŋ bolsun toylaryñız. Yürüş biyhu. Sağlı salamatlık dileyimiz. Şenli netliklerimizse, şaslı köylerimizsin. Kim? Ata-analardan hazır, devam ettire tuğan. Bolamız, odan aldın ata-analarımızın şaslı köyleri. Aytıp bolundu mu? Şaslı köylerimiz aytıp bolgan bolsak, onda ortamızda iki birdi ağamız, Uluğbek ağamız, hem de var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım üçü iki yaşka bakt dilimen. İki yaşka bakt dilimen. Baktlı bolsun. Koşkanınız bilen koşakarınla. Hudayım, indi yılları oğul mu kız mı ferzent verip elle toylarından oturavergeyimiz. Hemme ağayın tuğan toylar kutlu bolsun. Toylar toylarga ulaşsın. Hudayım, toy bola versin. Baktlı bolsun iki yaş. Assalamu alaikum, hürmetli mehmanlar. Mana bugün bize uyumuzda bir yaxşı gün toy bo'lib turgan ekan. Şu yaşlarımız baxtlı bolsun, ömürler uzak bolsun. Xudayım atasının, enesinin yollarını bersin. Ulu kızı köp bolsun, hemen hizmeti buyursun bizlerge. Al Gülistan. Jorabek, Bibi Maryam, toylarınız kutlu bolsun. Xudayım bir en yaxşı aile bolunla. Dayım Bibi Maryam bilen koşakları, oğul kız farzantlarınız köp bolsun. Dayım hem vaq şu yaxşı günlerinizde, toylarınızda şu hizmette bolid balam. Akıllı farzant bolisla. Jorabek balam, toylarınız kutlu var kelin. Koşakarınlar. Şimdiki şu vaktan sen yırtarak beş toylarınız olsun. Baktılayım ben, koşkanız ben koşakarım. Rahmet, sağlı salamatlık dileyimiz. Aytılan dileklerimiz Allah dergahında kabul olsun. Şimdi Kuda Tarep'ten Gülnar apam, Adil Bay ağam, Kala Berisi, Gülbağar apam, Ulbos apam aytı o dileklerdi ya? Aytkan olsa, şimdi ortağımızda ata-analarımızda, Uluğbek ağamızda, ne mahsat ağalarımızda, iki birdi ağalarımızda ortağa gelülerini de mahsat etmemiz. Kelin, ortağımızda kelin, kızın üstüne mi ne verin ama? Aytı o. Ya, kelin, salamatlık deyimiz. Ata-anam bağırında, men bir kızgaldak, sizlersiz jennetim toymayman karap. Mili şahın bolsın, ya bolsın, uzak meni kollağan ullı panamsız baylığım, barlığım ata-anamsız deydi. Solay eken iki birti ağalarımız, Uluğbek ağamız hem de Maksat ağalarımızdan tileklerimizi estetip alamız. Marhamat. Assalamu alaikum, hürmetli bugünkü toyxanağa kelgen ağaylar. Ne kıldıymız? Osu balamız binin, kızımız mineki Kuday jetkerigen, eke ülken bir şaŋarak boğa elge kalkka belgili. Ilayımız o kizmetleri so eki jaqqa teŋdey bolup, bugünkü so toylarıñız toyğa alasın, Uluğbek. Ilayımız o jaqsı bir şaŋarak bolsın elge kalkka belgili. Baqtlı bolın. Assalamu aleykümdar, meymanlar. Jorabek.
Malam, kızım Bibi Meryem. Bahtlı olun. Hem de vakti oynayıp gülüp yürün. Dense oğluk versin, vakti hoşluk versin. So, kegen mimalarga da hemisine rahmet et ama. Ülkeye enzimyalar bol jetsin. Салы саламатлык тилейбиз. Айтылган тилектериңиз сала дарганда кабыл болсун. Энди 2 бирди аналарыбыз бар. Ана мийүлү бак перзентчемиси бойларын көргөндө битип кетет ау кемис. Ар бир алганыга нийметли дем үчүн миннетдармыз сизге аналар. Аналарга канча сөз айтсак да аз, өткөн аналарыбыз биздерди 9 ай 9 күн карнында сакласа өмүрүнүн акырына чейин жүрөгүндө саклайт экен. Адам затка тиричилик берген анасаң, улум кызым деп не отларда жанасаң, кустун үстүн тауып деп сарасаң таппасам амыз деп кетейин анам. Мархамат, 2 бирди аналарымыздан тилектеримизди давам эттиребиз. Ал мен урматтуу меймандар, бүгүнкү той хаммага кутлуу болсун. Мына кошулуп отурган 2 жаш бактылуу болсун. Күйө баламыз менен кызыбыздын курган шаңырагы өзлөрүнө кутлуу болсун. Өзлөрүнөн өнүп өссүн. Мына үлкен апасынын жолун берип бактылуу, даулеттүү, несибелүү шаңырак болсун. Сиздерге кыз, бизлерге бала болсун. Кызметлери эки жакка да теңдей буйурсун. Ал тойларыңыз жана бир марте оң болсун. Мынекей, ассалому алейкум хаммеге. Балам Жорабек, кызым Бибі Мариям, эки жаш бактылуу болсун. Не деймин? Ассалому алейкум. Болду ма? Эй, сал саламатлык тилейбиз. Айтылган тилектериңиз Алла даргайында кабыл болсун. Жорабек Бибі Мариям, шаңырак атлы улуу жолго кадем таштап атырсыз. Ушул жолдо силерге жол башчы боло турган инсандар бар. Кыдырып авыл аймакты Манас агабыз сай Кундуз жеңебизди мурундук ата эне сайлапты. Энди мурундук ата энелерибизди ортого мурат этсек, ул кызларына деген өздөрүнүн тилектерин, актоо апачаларын билдирип койсо. Жорабек Бибі Мариям, бактылуу болуң. Болду ма? Айтамыз ба? Баламыз Жорабек, кызыбыз Бибі Мариям, бактылуу тактылуу болгайсыз, өзүңүздөн өнүп өсүп, элге белгилүү бир перзенттер болуп жүргөйсүз. Кызметиңиз эки жакка теңдей буйурсун. Өзүңүздөн өнүп өсүп, үлкен бир кожалыклы болуп жасай бергейсиз. Жаш үлкөнлөрүңүз алдыңызда аман болуп, солардын кызметин эте бергейсиз. Сал саламаттык тилейбиз. Айтылган тилектериңиз Алла даргайында кабыл болсун. Урматтуу ата-аналар, ул кыздарыңыздан кандай ниет эткен болсоңуз, ниеттериңизге жете бериң дейбиз. Энди кудагдагайларыбыз бир-бирибизге сауга салымдарын сурса, ушул жерде тапшырып алсак болот. Сауга салымдарды тапшырып болгондон соң, жаш байларыбыздын жандарына барып, маңдайларынан сүйүп, бүгүнкү кубанычтуу күнү менен куттуктап койсоңуз болот. Құрметті жасты күндеріміз, марқамат, жасы байларымызын жаларына барамыз. Наша благодарим наших родителей за то, что открыли наш праздничный вечер. А теперь можете подойти к молодоженам и сфотографироваться для семейного альбома наших молодых. Мархамат. Енді қарылбақшада айтып отпан, орысшада айтып отпан, түсініп қалама деп, бара ғой қалды. Демек, уақытта малмаймыз. Жорабектің жора жолдасыларынан болама, Якы ресторан қызметкер жігітлерінен болама, ілтимас етеміз. Солда тұрған шампан винолары болса атсақ, әмде шырайлы екі рөмкеге құйсақ, жас байларымыздың қолдарына еселікке сүйретке түсіп болғаннан соң алып беріп жіберсек. Мархамат, жас үлкендеріміздің
ұл-қызларына келген сауға салымары бар сауға сәлемлерін осы мәуіретте тапсырып алсаңыз болады. Шампан винолары атылды мекен. Белгі беріп жіберсеңіз. Жоралары шампан виносын атсақ жүдә мақсатқа мау болар еді. Мархамат. Қадырбай деген жорасы бар дейді. Неғылдық жасыл көлер еселікке сүретке түсіп болған болсақ, жас шубайларымыздың қолларына шырайлы екі рөмкіні алып беріп жіберсек, әнде ашағанның тойында лентасын қияман деп таярланып жүрген Жорабектің қарындас інілері болса, ортамызға келсін қолында қайшысы бар қарындас інілеріміз.
қатысы. Не қылдық? Естелікке сүретке түсіп болған болсақ, жора жолдасыларынан командалас жоралары Қадырбай, Әлішерлерден Әлтіманс, шампан үйіносы құйылған шырайлы екі рөмкіні жас бойларымыздың қолларына алып беріп жіберсек, сіздер туыр түсінесіз, осы қызметте жүрген жігітлерсіз, шаққалықпенен жәрдемлесіп жіберейік. Мималарды әлтіманс, фотограф жігітлерден әм әлтіманс. Біраздан кейін естелікке сүретке түсу марасымын уақыт беріледі. Беймәлел түсетуін боласыз. Әзір шампан виноларын атып алсақ. Ашылған ба? Онда қарындасымыз келіп тұрды. Қарындасымызсың. Атың кім? Элиза. Кім? Элиза. Элиза. Элиза, тақмағың бар ма? Ауа. Ай. Лимон, лимон дейділер, лимонды қамба дейділер, әкем білер, еңгемді севішкәлер дейділер. Ақ күлім ашылды, көк күлім жауылды, ажаған менен күшемнің бақыт тойы ашылды. Ой, молодец! Хасыл шығар тасылардан, ақыл шығар жасылардан дейді мархамат. Ажаңыз мен шенгенсің, лентасын қиып қайтсаңыз болады. Демек, қадірлі имандар, әзір ғана жасыл гүлдеріміз өздеріне ақтуа пайшаларымен кешімізді ашық деп жариялап берді. Енді бәрші имандарымыздың диққатына. Қалған тілектердің барлығы сол атырапында айтылатын болады. Бүгін сіз қызметіңізде көркемөнеріміздің бірқатар жайып талант иелерімен біргелікте. Республикамызды қала берсе пайтақтымызда көпшілік тойларымызды ұсындай шырайлы сыпатлы түсіріп отырған профессионал студия Best Cinema студия жігіттері қызметіңізде. Әне осы студия жігіттерінің өздері әрбір сол жанына барып 2-3 адамнан интервью ретінде тілектерді қабылдап алатұғын болады. Тілектерімізді айтып болғаннан соң сау сөйбеттеріміздің уақытында жас жұбайларымызды жанларына барып естелік үшін суретке түсіп әмде сауға салымларымызды тапсырып құтылып отыра берсек болады. Әмде және бір әжейіп жаңалық, Best Cinema студия жігіттері бүгінгі тойымызды YouTube социал тармақлары арқылы тікелей эфирден көрсетпекте. Солай екен, жас жұбайларымыздың атларын латын графикаларымен кіртсеңіз, тап осы жерде отырғандай болып YouTube-тан тамаша етсеңіз болады. Бұл жаңалықты алыста жүрген ағайын туысқанларымыз болса жеткеріп қойсақ болады. Демек, жас жұбайларымыз сіздер үшін ажыратылған шахана той дастырхан атырапына барып, жайғасып отырып ала берсек болады. Жорабек, Бибі Мариям, мархамат. Қадірлі меймандар, көлдің жарасығы қаз, тойдың жарасығы саз дейді ортамызда сау сөйбеттерімізді басландырамыз. Өзінің ғажайып қосықтарын әметі үшін қаралыпақ сахнасын қаралыпақ көркемөнерінің ғажайып талант иесі Кенжебай Сұлтанмұратовқа нәубетті береміз. Мархамат. Рахмет айтып қаламыз. Тойлар бәршеге құтылым бірек болсын. Тойлар тойларға ұласын. Мархамат, және де ерсін аманларды арнап қаламыз. Қарақалпақтың көп ұрулы елдері, байлыққа бөленген қыры шөлдері, дау шешкен ақыллы бие бегілері яу, солар қатарында бәлент орны бар, атқа шыққан қаза аяқлы елдері. Yeah.
Sağlık salamatlık dileyemiz. Genci Bay Sultan Muratov köpün dersimizi bildiremiz. Şimdi kadirli imanlar sağa salmalarımızı ve sileklerimizi aytıp bolğan bolsaq interviu retinde sol atrapında studiya jigitleri xizmetiñizde solay eken sağa salmalarımız şaşbaylarımız şalarına aparıp tapşırıp kutlup otura bersek boladı, kılay berse
Бибі Мариямның анасы Гөзал Адаханымызың қызының тойына деп әкелген сауға салымлары болса, мархамат тап ұсым әуірділерді тапсырып қойсаңыз. Болады, сас сәбетлерімізді мархамат тауым әтіреміз. Kesim geldi enarlarından, bir çıkasım geldi kumarlarından. Bir içesim geldi enarlarından, bir çıkasım geldi kumarlarından. Мархамат қонсарымыз, Жорабектің барша группалар шұраларына атам Мархамат қонсарымыз. Үрдім қалдым айран ау, мәккір жаннан айара. Туран құлан құз елі, шабысқан сені жайран қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Ашықлар көбайланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Күрдім қалдым айран ау, мәккір жаннан айара. Туран құлан құз елі, шабысқан сені жайрана. Күрдім қалдым айран ау, мәккір жаннан айара.
Her şey toylar yaşamız arkama çörevekten grupa sosyalar arkama. Ha ha. Tavuz kusay tavlangan, kıyalışıp siz baylangan. Hayran hayran hayranım, şülde şüzgen şiranım. Tavuz kusay tavlangan, kıyalışıp siz baylangan. Hayran hayran hayranım. Arkama şeyde masalarımızda Çörebek'ten Berşe grupalar sosyalarına atı arkama toy mimaları Çörebek'ten Berşe grupalar şuralarına atı arkama sıra Самый настоящий уровень, с ума сводящий запах тач, дальше он решает все. Как поселок городского типа, это месть, моя Азия отвечает мир, как отбирает рассказ, нас было трое, любое под силу. Как тебе такое, маскилан, есть жила? Узнать, кто такое чида, Даже капучино Пахнет как мужчина, даже Аль Пачино хочет быть как Чино, Чино, машина, Чино, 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 мало Чино, Чино не молчи, Чино, ты и есть причина, пахнет как мужчина.
братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план, чин на брата Чингисхан. Синдерхана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Короче, чинаны білесем бол. Сауптында чыны братандарыны бәрін бетін ағалар маман бол. Есіне оныңызды жатып алғандай қалғаны тәктен чына братанды. Бәрі сылайтыны бүкіл қалады. Нағыз жігіттеп осына айтен. Есіне сай оның астына тай керек. Есіне сай да астына тай. Уайымдамай аузыма май. Есіне сай астына тай. Чина братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план, чина братан Чингисхан. Синдерхана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Синдерхана жатандырыл мағандықтарыңыздан. Чина братан на часе надежки, даже если мама боится жестко очканешь. Чина братан автор легендарной песни, говорил он, как ты что однажды хай поймешь. Чина братан гоу, чина братан вау. Чина братан гоу, чина братан гоу вау. Алып тыгат любой проблема даун. Сондықтан тенені қозға. Танзис, күсмес. Марқамас және де қосарамыз, сансарамыз. Тауап етіріміз. Ұлықбек ағамыздың қыласынан сонсаны. Тамар қамат бар. Шен 80 миллиард оқу өнетеріне. Разбилгіден Қуат ағамыздың. Тамар қамат Қуат ағамыздың сұралары бойынша. Сен білер ешамыз арқамат Разбилгіден Қуат байғамыздан сұрылыры бойынша. Арықларда ойқас сулар оқарды. Менге ұша, ұша жанзы йоқарды. Дарықтарда гүлләр күрта гөчәрді. Лағлардан өпкім келәр. Şuna kengi şeker edin. Canze, canze, canze de. Meri yaşık mesti mesti de. Dari dı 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 divana. Canze, canze, canze de. Canze, canze. Zeyklerin gülü bir ağzı. Olur be kakamızın var. Son sana tamam kakamat. 80 milyar doktor yönetiyenliğe. Razgir gidin. Kuat ağamızın tamam kakamat. Kuat ağamızın adam. Canım şamal ise şamaldan, derya taşsa deryadan, yağmur yoksa yağmurlardan, rışkılaman rışkılaman da. Canze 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 de, meri aşık mesti mesti de. Қаламыздан сырттан 816 машина есі болса машина салыш берсеңіз. Және де 111 Джентра маркалы машина болса машина елері машинаңыз салыш берсеңіз. Қаламыздан және де қасарымызды Жорабектің дайыларына қойынатені бар. Қаламыз Жорабектің бәр ше дайыларына. Және де Жорабектің группаларын сонсыларына қойынатені бар. Қаламыз жаным деп күлдірім күлді саған барам. Сенден хабар жоқ қой. Салам менен салам. Мені сен алдама. Барам десем барам, сүйдім сені күлнарам. Эй, жаным деп күлнарам, күнде саған барам. Сенден хабар жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам, сүйдім сені күлнарам. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман. Табалмадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып
sen gunaram. Hey, soğuk bulup ketken avul menen kalan kosuklar aytadı kara kalpak balan gülünüp tur mene gülünüp tur dalan kelmedin sen gunaram. Avulunga barıp kündi kaytaman tabamadım nege seni joytaman endi sağan kanday kosuk aytaman aytaman. Сарма жайды басарымыздың орындық атасын жорасы Руслан жорасы атамархамат жоралары Руслан жорасы өтені той қаламызда қазақша шоқша қосарымызда дауым өтеміз. Сархамат, екіншісі мұрындық атасы, мұрындық апасы құрметінде. Жоралары Русланы қамызды, Сархамат, мұрындық атасы, жорасы Русланы қамызды. Сархамашы әдеу асарымызды, Ұлықбек ағамыздың бәрші қоңсыған орқығы әдені марқамат. Ұлықбек ағамыздың бәрші қоңсыған орқығы әдені тойқанамызды, Харезім қоңсыған дауым етеміз. Qaychamanni ambari Wahe Qaysi makasalvari Sanvari Feruza yaqmusanay qaysi kalni gavhari Ye sana bende buluptur Risalamında bari Özing saldın qalbıma gitme gözümden neri Yaşamız he Kimni sevir yar sen sülle bana ipari Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Her şey toymalar yaşamız Zarhamat Ulukbek ağamızın Kulukzar yaşamız Köylüm buldu bir
melek Aslını beyan eyle Gitme yolunda helek Haydın geldi yanıma Bir gül üzünden dere Ben deyle bin ağzına Kıyınından çıktı yürek Kimini sever yarısan Söyle bana iperi Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Etremiz var hava şahidi basarımızı Çorabek'ten Tringer'in Nızamati'nin okulun eteri var hava Çorabek'ten Barşı Ustazların okulun eteri var hava Nızamati'nin Tringer'in okulun eteri soruları boyunca Para almadım oladım var hava Muhabbat bağında Çetrovi malar yaşamın sarhama çorabekta Kringer'e nızamadın ağıt ağıma Nızamadın ustan sarın okum eterine Yaşamın se Ha Gelmirip karap durgan Kuzlerinde sağındım Süydüm seni canım degen Sözlerinde o sağındım Sarımızı devam ettiremiz arkama çörebekten barşı Klasa son sanat arkama çörebekten barşı Klasa şuraların okum ettireceğiydi Çörebekten jizyesi Nauruz Tam arkama Nauruz jizyesi okum ettirene toykınamıza Sıraları boyunca Seda'ya hoş bulan tam arkama de
Жорабектің бәрші класы сонсан ешамыз арқаман той мималары Жорабектің бәрші класы сонсан оқын өтені Жәлі басарымызды жүрәмектің бәрші ағалары жегелен оқын өтені Мархамат Мұхаммед Надыран оқын өтені Мархамат бәрші ағалары жегелен оқын өтені Мархамат ойқынамызды осарымызды жүрәмектің ағалары жегелен оқын өтені Мархамат Мұхаммед Надыраны ата Мархамат Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor Belki de bu yüzden vuruldum sahibin olamadım ya Sarma erkek niye seni şımarık yaslarla boğdum Жорабектің барша ағаларын шегелерін оқыға тәне ұшағызы. Қаларсам. Сархамашына демонстрамызды бәрші Чорабекларды атам архама Той мималары бәрші Чорабекларды оқымын өтені Мархамашына еді Той мималары Мұханның жорасы Мұхан оқымын өтені Мархама Ұлықбек ағамыздың атынан Ұлықбек ағамыздың Классалас достары жалғас ағамыз Самира жегеміздің атын Жаным деп күлдірім Күнде саған барам Сенден хабар жоқ қой Салам менен салам Мені сен алдыма Барам десем барам Сүйдім сені күлдарам Hey, жаным деп күлдарам Күнде саған барам Сенден хабар жоқ қой Салам менен салам Мені сен алдама Барам десем барам Сүйдім сені күлдарам
Сыртта 498 Дамас есть болса машинаңызды алып жіберсеңіз. 498 Дамас машинаңыз болса машинаңызды алып жіберсеңіз. Ауылыңа барып күнде қайтаман. 418 Комолт машинаңыз болса. Енді саған қандай қосып айтаман. Айтаман. Жетуі мималар яшамыз, арқамат Мұхандың жанасы Мұхандың атан. Ұлық бегамыз Зекласан, сонсары жалға Самираның атан. Жайды басарымызды Жанабектің ашағасы Тимурдың атам арқамат. Тимур ашағасы құрметтерді сұралары бойынша езге қабыл атам арқамат. Жанабектің ашағасы Тимур ашағасы атам. Жанабектің жоралары қуантыр састам жеклерді атам арқамат. Жанабектің бәрші жораларын құрметтерді арқамат. Қуантыр састам жеклерді атам. Әтеріміз арқама жәді бастарымызды тұрым имамлары Сұлтанбектің жорасын жерзатты атам арқамат. Жерзат жорасын оқым әтерінде. Және де жорабектің қоңсы балларын оқым әтерім арқамат. Азамат Тілеубайды оқым әтерім арқамат. Жорабектің жорасын жасурды оқым әтерінде тойханамызда. Жасар бап зару межен бастарымыздан дауым әтерімізді. Мин сине кишер алмай. Мы все оттуда священа мать. Аджаря гуджу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бэрри билип чур, под наш тречок. Сюда билет чок, килюк кирик чок. Торчок, будет горячо, если есть чок. What you want, ничего, what you want, ничего. Рэп предполагает панты, тесто. Рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст. Но я не буду полагать, что все, конец. Догорает мой дец, пиздец меня накрыло. Ты офигенный тип, ты краш, ты выглядишь. Удобно, держи соломинку, как тэпит, без него неудобно. Чуешь запах здесь пошлости, среди плоскости комнат. Здесь так пыхает бомба, будто у всех глаукома. Чё ты, чё как, это здесь мрак, выкинь и драку.
track. Freaking the club, freaking the cat. Chicken, bit cat, cat, me up, to be black. Chicken, me drag, keep it fuck up. This is what's that, so the sick, you move black. This is what's that, this is what's that, this is what's that, so the sick, you move black. Better, but better. Танцуй, just let me get it. Everybody stand up. Now the Жәйде осарымызды Бибі Мариямның бәрші группалан сонсаны Тамархамат университет группалан сонсаны Охометені Чорабектің ажағасы Женгелерін Охометені Мархамат Ахмет Жадраны Тамархамат бәрші Ажағалары жезерлері Ахмет Жадраны атаны Жеңгелер Ахмет Жадрана Тамархамат Бибі Мариямның бәрші университет группалас осар яшамыз Тремыз Архамат және басарымызды Жорабекті мұрындық атасы мұрындық апасы Охометені Архамат Манас Қондол
Тойнаган аяк кооларын салмасын. Жакын арада ага элерде той болуп беди өзү. Сау саламаттык тилейбиз. Сөз эмсе сыйлоорларыбызды ээлеп отуруп алсак, сүрөтлөрдү стол атрафына барып тамаша этсек, жана максатка макул болор эле. Бар-бар мейманларыбызды өздөрүнүн сыйлоорларын ээлеп отуруп алууларын илтимас этебиз. Ресторан кызматкер жигиттери торт кесе турган пышак тарелкелер болсо даярдап турабыз. Шашбайларыбыз торттун жанына барабыз. Ортамызга сейчас үлкен анаканларыбыз, Гүлжан анаканыбызды, Юлдуз апамызды, Гүлсал апаларыбыздын келүүлөрүн илтимас этебиз. Жорабек, ай Жорабек, торт кесик. Торттун жанына кел. Демек, Гүлжан апамызды, Юлдуз апамызды, Гүлсал апаларыбыздын ортамызга келүүлөрүн илтимас этебиз. Сейчас үлкөлөрүбүздүн кубалыгында ортамызда торт кесүү расымын өткерсек. Гүлсал апам каякта, Юлдуз апам каякта? Юлдуз апа, келин, анаканыбызды алып кетирсизби? Мен аты аталган адамдар ортага чыкса, Гүлжан апам, Юлдуз апам, Гүлсал апам болгон. Илтимас силерден. Келин ортамызга. Гүлсал апам, келин ортамызга. Тап, мынерге келиңиз, аналарым. Аналарымыз, ақылы берерді аналарымыз. Тап, мына жерге келиңиз. Ұл қызларыңызды алдына. Ай, салық саламаттық дейміз. Келің, салық саламаттық дейміз. Шашбайларымыз біргелікте торт тағамларын кесті. Осы күнге дейін аналарымыз ләбілеріне ас салып келді. Осындай қуанышты күнінде ең мазалы, ең ширин тағам болған торт тағамларын ұл қызлары сіздердің ләбілеріңізге салып қою алдында сала екен ортамызға Жорабек әмде Бибі Мариям аналарымыздың жаларына келулерін ілтимас етеміз. Жорабек, әлбетте жас үлкен анамыз Гүлжан апамыздан басылаймыз. Мархамат. Алдымызда аналарымыз аман болсын. Маэстро, рахмет. Гүлсал апа, күйеу балаң қолынан жеген торт мазалы ма екен? Мап-мазалы. Мазал, қайтан бер. Ауа. Гүлсал апа, күйеу балаң қолынан жеген торт мазалы ма екен? Шиырын екен. Шиырын екен, берсе тойып-тойып жесін. Сау-саламатлық дейміз, арқамат. Елдіз апамыздың ләбілеріне мазалы тағамлар, торт тағамлардан салып қоямыз. Ләйім, ұл қызларыңыздың қуанышты күнін көруіне есеп етсін дейміз. Енді шашбайларымыз бір-бірімізге қарап, мазалы шерін тағамлар болған торт тағамларын жегізіп қоямыз. Ләйім, өмірлеріңіз ұсындай торттай мазалы шерін өтсін. Мархабат. Салық саламатлық тілейміз. Мына торт тағамларын маған берің, мына кішкентай балаларға берейік. Өз ана халқымыз айтады, қымыз берсең байталыға бер, барсаң қаруға айтады. Мазалы берсең балаға бер, дүйім жұртқа айтады дейді. Солай екен, перзентлеріміздің қолдарына мазалы тағамларды бер. Жорабек, барып даярлана берсек болады. Мен аналарымызбенен екі ауыз сөйлесетін бар еді. Жасшыбайларымызға рұқсат береміз. Аналарымыз ілтимас, мына жерге келіп тұрып алсаңыз, өтініш сіздерден. Мархабат. Дүния тұрғанша тұрғайсылар аналарымыз, ақыл берерді аналарымыз. Сәл ортарақ тұрсаған болады негізі. Аналарымыз, екі анамызға сұрауым бар еді. Юлдуз апа, ұл қызларымыздың бақытлы болуын қалаймыз бе? Гүлсал апа, ұл қызларымыз тыныш тату жасауын қалаймыз бе? Әлбетте. Ұл қызларымыз өмірлі шүбірлі болуын қалаймыз бе, Юлдуз апа? Әлбетте. Солар екеуі тыныш тату болу үшін бірінші нәубетте сіздер екеуіңіз тату болуыңыз керек екен.
сіздер достай құрдастай құдағыдай болсаңыз, ана екеуі өтініш болады екен, солай екен, бір құшақласып қойын. Құдағайлар, сау-саламатлық тілейміз. Енді ұл-қыздарыңыз сіздерді азғандай да қуанту мақсатында сауға даярлаған сауғаларын ортамызға сас-сөбеттер астында алып келуіне рұқсат береміз. Марқұмат. Тек сен арқалы, алғыс алдым, тек сен арқалы. Сен тауымсаң, сүйер арқамды. Ана жаным, барыңа шүкір. Анам деп жаз, түк келер азба. Бауырқым боп, шүк келер азба. Мехір көрмей, өт келер азба. Ана жаным, барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзін. Жаралғансаң мені жарату үшін, дүнияға тірішілік тарату үшін, мен деп түн көрмей таң ату үшін. Жаралғансаң өзің анашан. Бақтымызға аналарымыз аман болсын. Енді аналарымыз бен жас жұбайларымыз бір-екі кадр еселікке суретке түсіп қойын, әмде өздеріңіздің сыйлы орларыңызға бара берсеңіз болады, сәубетлеріңізді давам еттіре берсеңіз болады. Тек қана жас жұбайларымыз ортамызда қалса, фотограф жігіттеріміз тездікпенен бір-екі кадр суретке алып қоямыз. Ортамызда аналарымызға рұқсат береміз, сау-саламатты тілейміз. Сау-саламатлық тілейміз. Енді жас жұбайларымыз ортада тұрбалуларыңызды ілтимас етеміз. Аналарымыз не қылдық, еселікке суретке түсіп болдық па? Еселікке суретке түсіп болған болсақ, өздерімізді сол атрапына барып, шайғасып отырып ала берсек болады, сәубетлерімізді дауам еттіре берсек болады. Шаққан фотограф жігіттерімізге де мінедаршылығымызды білдіреміз. Жорабек, кеші ортаға. Сау-саламатлық тілейміз. Келін, жас жұбайларымыз. Мен Мариям, сіз ам келсеңіз болады. Жорабек, ең жақын жораң бар ма? Бір жораңның атын айтшы. Жахангер. Жахангер бар ма? Жахангер. Қайсы Жахангер? Класстан. Жүрші, Жахангер. Менерге келші. Жахангер, кел. Жақын жорасысан ба? Жорасысан, ау. Жорабек үшін даканса тұрасан ба? Даканса. Иса жал кемес бе Жорабек үшін? Жал кемес. Жал кемес. Қасыңнан 100 мүн сон пұл шығараласан ба әзір? Шығар алу. Шығар ғане. Шығар. О, әне, 100 мүн сон жоғарға көтеріп тұрсы оны. Қадырбай, бір сауға алып жіберші. Жахангердің қолына бер. Қолына бер. Ал, қадірлі иманлар, 100 мүн сонды ұтып алу үшін не қыламыз? Бер, қолына бер сен. 100 мүнді алып не қып отырсан? Бар сен, бара бер сен. Бұлады. Деме, қадірлі иманлар, 100 мүн сонды ұтып алу үшін не қылу керек? Қолларымызға телефонларды аламыз. Телефонларды. Телефонларды аламыз, звоноққа кіреміз. Звоноққа кіреміз, жазамыз. 93 кодыменен 360-72-27. Кімнен бірінші звонок кесе, соған 100 мүн сом сауға, әмде подарғы. Нөл тоғыз отыз. Кімдікі? 0930. Келін. Рахмет. Рахмет. Танысамыз. Атымыз? Фируха. Микрофон қайтсыз оны? Фируха.
Фируза, қандай шақылығымыз бар? Бейім Мариям тәрептен бе? Құдаша ұтып алды, мархамат. Құдашаның қолына береміз, сауғаңыз. Құламберек болса. Ал, звонок етіп тұсалмалардың дықатына. Осы менің номерім. Есіште той болса, звонок ете берсеңіз болады. Рахмет. Орларымызды еле батыр баламыз. Жас байларымызға және де жүзденеміз. Сауға бүгін көп. Насырин еш жоқ мынау. Маған қарай береді әрі бер. 100,000 сом қайтарып, әпере ме, әпермей ме деп. Аха, Жорабек. Бірінші келін тәрептен мималарды шығарып алайық, конкурсқа. Аха, Бибі Мариям. Бір жас танс ойнайды ғой. Бес подружкаң бар ма? Айтамыз бірме бір атларын. Айсұлу, Нилюфар, Бибі. Айсұлу, Нилюфар. Бар ма? Ортамызға келеміз. Айсұлу. Айсұлу. Айран, шүлде жүзген жидамым. Тауыз құстай тауланған, қиялышып сіз... Аха, және? Бибзада, Бибі Мариям. Бибзада, Бибі Мариям. Бар ма? Бибзада, Бибі Мариям. Бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, менде қалдым қиналып, салланып, ойланып. Бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, менде қалдым қиналып. Бибзада мен Бибі Мариямға тойға айтылды ма өзі? Я, хабаршы шалай ма? Кім хабаршы? Айтшы берің, е? Бибі Мариям қайықта, Бибзада. Бибзада жоқ. Келін. Демек, Бибзада жоқ дейді. Және, екі ұнайтың болды. Зульфия Севара Ажапа. Зульфия Севара Ажапасы Севара. Зульфия Севара. لبدن پرداز دم نتایم خمار کزگم کزلر یزلار دم نتایم شیرن سرگم رحمت آها بیسلکتی جیناب آلدق ینده جورابیک سینن جورا جولدسلارنگنان آقالارنگنان کماندالا جورالارنگنان بر 10 جیگتی ورطاقا شاقرش 10 жігіт. Майдалас жүрмейміз. 10. Класстан самандар саламат. Класстан самандар саламат. Бар ма? Қашан үйленеміз? Табу керек үйленер қыз. Жасымыз да келіп қалды. Болсын қашан үйленеміз? Қашан үйленеміз? Табу керек. Арманлау, сәлі арманлау тұрым. Және? Класстан Жахангер, группадан Жахангер. Класстан, әмді группадан екі Жахангер. Бар ма? Жүрегім менің молодой, достарым менің золотой, бауырларым бар дорогой, пақшығы ғажап қой. Жүрегім менің молодой, рахмет. Достарым менің золотой. Жахангер, Қытай көл, нәрмәлі бәрі, елі насырені жоқ анада. Және екеу? Группадан Дауыт Квенчкілер Азиз. Дауыт Азиз! Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 біздің жігіттер, жігіттер, жігіттер. Аха, алтау болды. Және екеу? Группадан Султан Квенчкілерден Айдос. Султан Айдос! Біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Мұна біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Мені, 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 біздің жігіттер, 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 мені жігіттер, керемет жігіттер. Екеу, төртеу, алтау, сегіз, ең ағырғы екеуі. Айбек пенен Тимур көбеншілер. Айбек пен Тимур!
Aha. Тілеп алған байынды ешкіте өлдіртіп, бесен жинсі қайықта. Ажапасы. Бесеуіміз, тұрып аламыз. Демек, 10 жігіт жиналды ма? Жігітлерін дерге дыққат бенен. Үшеу, үшеуден үш қатарға тұрып алыңыз. Үшеу, үшеуден үш қатарға. Дерге үшеу. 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 Аха. Дүсіне бол, демек, үшеу, үшеу, үшеу. Капитан командаға бір адамды шығарайық. Тимур, кеш, Айбек сен. Мерге, кеш ортаға. Аха, ортаға кел, тұр бол. Бол, сен, тұрамыз. Демек, ортаға. Хазір артта кеңлеу жайылыңыздер енді. Арқа, сен бірінші қатар тұра бер. Арттағы қатарлар қимылдап сәл, кеңнен жайыл тұр боламыз. Қызлар! Қыздардан бір қыз жақсы танысы өнейтін қыз, ортаға келіңізші. Кім? Мұна бейшара шыққысы кеме ады қыз, шүйірім шығардың қой. Аха, бесеу. Демек, қатнасушылардан дыққатына. Қазір қыздарға қарсы жігітлер ойнап жарысады. Ойын флешмоб деп аталады. Алдыдағы жігіт қайтып ойнаса, арттағы жігітлер тап солай қайталау керек болады. Түсіндік пе? Манау жатса жатас, торса тұрас, бірақ Тимур дыққатыңа алдыға жүріге болмайды, тек қана қапталға жүрсек болады. Түсіндік бе? Ал қызлар, асығыс ба деймен е? Ортаға тұрып алың енді. Оғыр ақым шыққанызан соң ойынды ақырына дейміз жеткіземіз. Қызлар сілердің дыққатыңызға солай алдағы қыз қайтып ойнаса, тап солай қайталап арттағы қыздар ойнауымыз керек болады. Бірдей ойнау керек. Демек, на, ортада самай. Мималарда ілтіманыз, перзенттеріміз, жанларымызға алып аламыз. Жігіттер таярмыз ба? Тимур таярсам ба? Таяр болсақ, маэстро жігіттердің бірінші музыкасы кетті. Ойнаймыз. Рахмет, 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 рахмет. Ойнанайым. Кәм жоқ, кеш, Берман. Берман, кеш. Хамесі мұнаң ойнаған қайталап ойна батыр. Мұнау білмеймен бір өзі ләзгеге ойна батыр ма? Ша, ойнаған қайталап ойнап бересен бе? Яш, тұрбалы онда. Қайталап ойнау керек. Демек, самай, яшымыз. Қызлар, енді нәубет қызларға дыққаты барымыз ортамызға қаратамыз. Таярымыз ба қыздар? Таяр басақ. Маэстро кетті музыка. Ек пулия, нәше дия пулия. लगा के रखना डोली सजा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना लेने तुझे गोरी आएंगे तेरे सजना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना ओए होए होए Рахмет, маэстро, рахмет. Ой, нанай, мынау терлеп кетті осылардың ойнағанысы көріп. Гәм жоқ қыздар, жидаз жақсы ойнады. Демек, қадірлі имамлар, келін, қаяқ жақсы ойнағанын анықтастырып аламыз. Мына, имамларды айтамыз, ортаны ашып алайықшы. Кім қатынасушы, кім қатынасушы емес, білмей қалды қазір. Демек, қадірлі имамлар, қаяқ жақсы ойнағанын анықтастырып аламыз. Әзір жігітлер десеңіз, тек жігітлерге қол шабала құру керек болады. Қыздар десеңіз, қыздарға. Қай жақтың қол шабалаға күшілі болса, сол жақ жеңімпаз болады.
Demek, jigitlerge kol şabalaklarınız. Aha. Kızlar jaksı oynat degenler. Tansar minerler de gideti. Yaxşı. Demek, hazır şey jigitler aldı da hesap 1-0. İkinci müzika tayarımız var, jigitler tayarımızsak. Jigitlerin ikinci müzikası maestro kettı. Я твой слуга, я твой работник. Gömüş yok. Timur, haladez sigin ağayının yok mu? Demek, gömüş yok, şigitler. Şaksa oynadı, kızlar, gördünüz mü? Şigitler вообще zor oynamadır. Yendi, şaksa oynayıp aldığa şık bitmeseniz. Bolmaydı, tayar mısın mı? Tayarı bısak. Kızlardan ikinci müzikası, Maestro Ketta. Rahmet, rahmet. Gömüş yok, вообще. Zor. Demek, kadırlı imanlar, jene de kim jeğenpaz boğanı anıqlasır balamız. Kızlar jigitlerge jeti balama, ya bolmasa jigitler jeğenpaz bolama. Demek, jigitler jaksı oynattı gele kol şapalaklarınız. Gömüş yok, apa. Rahmet. Aha. Demek, kızlar jaksı oynattı geller. Sol bayağı mı yerdeki gruppa? Aha, demek körüp turganınız say jigitler jeñimpaz. Kızlarım siz şaka ketip kalmaymız. Kızlarga savgalar bar. Kadırbay degen şakkan jigitimiz 5 savganı alıp gelse kızlarımızga tapsırıp koysak. Jigitler jeñimpaz. Sol salamat atayız. Arka bar. Рахмет, қызлар, бүгін дәрісімізді өндіреміз, орнымызды елесек болады. Жүді әжейіп қатнасы. Аха, сіздер аңсатшылықпенен сауға алып кетпейсілер. Еліде қыздырыңыз керек ортаны. Соның үшін 5 жігіт мінаққа бір қатарға, 5 жігіт мінаққа бір қатарға тұрып алың. Бір-біріңізге қарап. Ал, на, меймандар отырып тамаша етсек, әмеге көрінеді. Солай екен, кеңнен бір маңлау жайылып. Birmanım jayılıp. Demek, şigitler nanday? Şuplık benen oynay tuğun. Bolasız, özlerinizge naparnik sayla basanız. Boladı. Solay eken, hemen uysun naparnikine razı mı? Bolsanız, hazır nanday? He. Ova. Sen minerge uç. Buldu mu? Tayar mısın mı? Tayar mısın?
Hazır jigitler kos koyup esirledi. Men sizlerge bir zat aytaman. Sol zatı ekeuiñiz birge esteuiñiz kerek boladı. Sınap köremiz basta. Tayarmız ba? Tayar bolsa maestro ketti muzika. Opa oynaymız. Stop. Sınap көремиз. Стучик, стучик болуп калам. Стучик, кане, стучик кандай болот? Ай, мына Айбек стучик кандай болот мына? Сынап көремиз деп бекарга айтпадым. Аа, не кылып атыр мына? Тосуп аткан жок па мынаны? Нисек бит? Хей. Мына не отурсуз? Стучик. Хей, хей, ондой. А, мына, мына не? Мына не ыктыр энди? Хей. Мына ике. Ушумы? Демек, түшүндүңүз бе шартке? Түшүнген болсак, маэстро кетти музыка. Ким акыры сезе ойуна чыгып кетеди? Стоп! Терекке өрмөлөп бара турган жылан. Терекке өрмөлөп бара турган жылан. Терекке... О, мынау. Ага. Aynen ay, mınav ne kajak? Atıp atkan joksa mı? Baya atat ne tüyt? Aha, mına iki gün tursuna karan sen. Lan Jorabek ben Bibi Mariam kapsak kuşaklasın mı kan gomdan? Mına iki gün. Sizler ikan ıskı rısat berem, sizler ikan sen son kısıydan salayken. Tört çöplük kaldı, maya sıra kettim anıska. Аузын ашып жатырған крокодил. Аузын ашып жатырған крокодил. Жатырған. Именно со жатырған. Мына екеу не қып отыр? Мына не қып отыр? Мына ойшым. Ойнанай мына. Эй, сіздер екеуіңіз не қып отырсыз? Kayakta da uzun, kalk kuyruğu kayakta uzun. Bar gördüm silin yükünüz. Üç çubuklu kallamaya sıra kettim Özgü. Stop! Stop! Jorabek ben Bibi Mariam kaytıp sürüt geçiyordu. Jorabek ben Bibi Mariam kaytıp sürüt geçiyordu. Aha. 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 Niye kıvatır mı nao? Temperaturasını tek serip atkan yoksa mı mına? Sizler iki öngüsün kaysınız Jorabek, kaysınız Bibi Mariam. Mına oma sonda? Bibi Mariam, kara, gıdeti 10 yıldan kengi mına o sen. Eşkim oyuna şıkıp etmeydi. Devam etiremiz, vayasın. Дегерман. Ал істей қойың ал. Сода қатынасы батырсы қой енді. Дегерман. Дегерман не зат болу? Дегерман. Дегерман. Не? Мынау не қып отыр дізесін ұстатып? Қайсы? Мынау ма? Мына машина айдап атқан жоқсың ба сен? Сүйтіп айлана ма? Сіздің айланатын жеріңіз қаяқта? Бейшараны жерге жатқыз. Рахмет сіздерге, өзіңізге рұқсат береміз орнынан сөйлесек. Болады. Екі жылдық қалды. Майын сыра кетті мұнысқа. Стоп! Шайник! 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 Шайник!
Aha, şeynik. 057 Кобальт иесі машинасының жанына барың. Демек, шайник. Аха, мынау шайник. Уху. Мынау қара шай шайник құсайды. Мынау екеуінің тұрысына қара. Мынау білмеймін бір. Ана аталарымыз қоранғасына қойып кетеді ғой, не еді? Құман. Құманға ұқсап тұрды екеуі. Яқшы, ешкім ойынан шығып кетпейді. Маэстро кетті музыка. Ішінде баласы бар кенгіру. Ішінде баласы бар кенгіру. Ішінде баласы бар кен көте... Әй! Көтереді баласын кенгіру. Көт... Әй! Манау... Әй! Кім түсіріп қойса ойында шық бетеді? Аха! Тап, ұсы тұрған жерінде тілек айтады. Айбек, шаш жұбайларға тілегің бар ма? Сәрбек, бақытлы бол. Главныйна тез-тез бола ғой десін яқы. Қолым талып кетті. Аха. Жас шыбайларға тілегіңіз. Жүрәбек, бақытлы бол, өмірлі бол, шыбырлы бол. Ендігі бесік тойыңа келгейміз. Ендігі. Бақытлы бол, жора главный. Аман бол, сау бол. Денсаулығың бекем болсын, ата-анаң алдында күліп ойнап жүргенсің. Мына ойда тез-тез бол дейді, мына ойда еркексен қошыда, шыда деп қояды. Яқшы, түсірің жігітлер. Демек, ешкім ойынан шығып кетпейді. Бір қатар тұрып алыңызшы мінерге. Бір қатар болып тұрып алыңызшы. Аха, бір қатар болып тұрып аламыз. Төртеуіміз. Қолларды алдыға созамыз. Қолларды алдыға созамыз. Әзір шақалығыңыз сынап көреміз. Сынағанда қандай? Денеңіздегі мүшелерді айтаман, сол мүшелерді екі қолмен ұстауымыз керек болады. Түсіндік пе? Өзіміздің ауа біреудің емес. Бас. Қарын. Дізе, тобық, түсіндік пе? Түсінген болсақ, тездік пе айтаман, тездік пе істейміз. Бас, қарын, дізе, тобық, бас, қарын, дізе, тобық, бас, қарын, дізе, тобық, бас, қарын, дізе, тобық, бас, жамбас. Жамбас ұсындай ма? Демек... Яқшы, ешкен ойынан шық бетпейді, бір-бірімізге қарап тұрып алай, сойырды, бұрлың бір-бірімізге. Аха, маңнайларыңыз тигізің, маңнайларыңыз тигізің. Әзір, мен үшке дейім санайман. Санаған кезде керлей тұрып келе, мен бір жібересі кім құласа, сол ойынан шық бет. Ойна байтаман. Мұна ұра қоя шақ дек. Де, маңнайларыңыз тигіз тұрамыз. Жаңа өзіміздің денеміздегі мүшелерді ұсылап едік. Енді бір-біріміздің денеміздегі мүшелерді ұсылайтын боламыз. Бас. Қарын, дізе, тобық, бас, қарын, дізе, тобық, бас, қарын, дізе, тобық, бас, қарын, дізе, тобық, бас, қас. Мынау қасын маниақтан іздеп жүр. Бас, қарын, дізе, тобық, бас, қарын, дізе, тобық, бас, қас, тіс. Көзің қарашыға дей берсең, ойнап айтама, ойып аларсаң мынаның көзін. Тығы жіберді ғой көзіне. Кеттік, бас, қарын, дізе, тобық, бас, қарын, дізе, тобық, бас, жамбас. Рахмет жігітлер, сіздерге рұқсат береміз. Сіздер сәл әсенсіп тұрсыз, солай екен. Қадырбай, екі сауған алып жіберейік жігітлерге. Екі сауған алып жібереміз. Аха. Арғы екі жігітке. Арғы. Сіздер екіңіз, келің бер ма? Финалистер, келің екіңіз. Мұны ағыма біреуіңіз сұрып алың, мұны ағыма біреуіңіз сұрып алың, бір-біріңізге қарап шақылаң. Шақылаймыз. Әзір, жаңа сіздер шақалағын сынадық қой, а? Сен көзің нәрмәлі ме, мұны қызар көткен қой. Демек, әзір енді тіліңіздің шақалағын сынап көреміз. Сынағанда қандай? Апу айы бірде үшке дейін санам шарсамыз. Түсіндік пе? Шақылаймыз сен, шақылла. Аха. Үштің аршағына өтіп кетпейміз. Кезеклесіп кеттік. Бір. Екі. Үш. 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 Аха. Қателесіп атқан жоқ. Демек, екі бар еді. Екіні алып тастаймыз. Екінің орнына «уа» дегенді қосамыз.
Түсіндік бе? Кеттік. Бір. Үш. Бір. Үш. Мұна мұна дегенде мұна патерия болып тұр ма? Не қылып? Тездік бе айтамыз, кеттік. Бір. Үш. Бір. Бір. Болды. Айып кел, мұна үшім жөтіліп қалды ғой мұна мұна дегенде. Демек, Айбектің сауғасын береміз. Әмде, атаңыз? Айсизбек. Конкурсымыз шығарып бер. Шайнек Айбекке. Айсизге, Айсизге. Айбек, прос, совпадение кеп қалды, Айбек, Шайнек. Демек, Айсиз конкурсымызды жеңімпаз. Қол шапалақтарыңыз. Демек, орларымызды елеп отырып алсақ болады. Жасы көлерімізді сауғаларымыз бар ма? Жаңа сауғаларды алып барып тапсырып құтылып отыра берсек болады. Демек, Жорабек дұқатыды барымыз, ортамызға қаратамыз, ұстазымыз, Қарақалпақ киносының, Қарақалпақ көркем өнерінде әжейіп орны бар ансан, көп кішілік кинолардың авторы, сценарист, жауапкер шекленген жігітлер, цивилизация, кашелеклер қала берсе, жақында шығу күтіліп атырған, япырмай. Әмде Азарт Ақыбеті киноларының сценарий авторы Рахат Есбергеновке нәубетті береміз. Ассаламу алейкум, жәмәт. Бүгінгі тойдың меймандары. Жорабек інімістің тойына жиналып отқаныңызға бәріне қуаныштымын. Бақытлы болсын. Ең қызығы Жорабек үйленген қыз. Аты, мен анамның атындайды, Бибімәрием екен, оған қатты қуаныштымын. Жорабек бақытлы бол, өбірлі-шүбірлі болып, сондай бір атаңа, баяғы атаңа, соғанын бір қызмет ететіндей бір инсан болып жетілсе бір, өмірде де күшімізің жүрісе берсін айтыр деп. Аграр тарапынан жүре берсін, искусство тарапынан жүре берсін. Өл-өл. Саламатлық тілейміз. Семек, жасты көлерімізді сауғалары бар, сауғаларыңызды тапсырып отырсаңыз. Болады. Ағаларымыз, Мархамат Жорабектің, әсіз үлкен ағалары, әкеген сауғаларын ортамызға салтанатлы түрде тапсырып қоямыз. Әмде ресторан қызметкер жігіттері Валестің таяр болсақ, таярлап тұра береміз. Ортамызға бүгін кешеміздің ең шырайлы, ең гүзел аяқ ойынларының бірі болған жас жұбайлары Валесі наметіле тұған болады. Бұл дегені тойдың жұмақланды дегені емес. Солай екен. Жас үлкен ағаларымыздың сауғаларын Жорабек қабыл етіп аламыз. Жорабек сауғаларыңызды қабыл етіп аламыз. Жас үлкен ағаларымыз сіздерге әжейіп сауғаларын таярлаған.
Эселикке бир эки кадр сүрөткө түшүп коём. Мархабат. Жорабек Бибимариям келем, сол алдына келеміз. Шашыбайларымыз бүгін кешеміздің себепшілері, бүгін кешеміздің жылдызы, хамде айы. Келен Жорабек, хамде Бибимариям. Қадырлы емалар, тойдың бағытын біраз сүндіріп өтейін. Әзір шашыбайларымыз келген емаларымызға өздерінің екі ауыз тілегін білдіреді. Хамде бүгін кешеміздің ең шырайлы, хамде көзсал аяқ ойынын нәметі тұғын болады. Бұл дегені тойдың жұмақланды дегені емес, әлбетте ресторанымыз уақытып темен дегенше саз сөйбетлеріміз, ойын сауқымыз дауам ететін болады. Базы мималарымыз қайтып атыр, базы мималарымыз ойын сауқларымыз дауам еттіріп атыр, солай екен. Дыққат етіп барымыз ортамызға қаратайық, төрт көз түбелі кезде жашыбайларымыздың да тілектерін есетін боламыз. Ұлы үйдің тіреуі, кішкене үйдің сүйеуі, бүгінгі көзсал келіншегіміз Бибимариямның күйеуі Жорабектен тілектерін естиміз. Мархамат. Әуелен бар, бәрсеңізге ассаламу алейкум. Бүгінгі біздердің бақыт тойымызға келіп отқаныңыздан әмеңізге рахмет айтамын. Осындай бақытлы күндерімізде болып жатқан екеніңіз қасымызда бірге, бұдан кейін де қасымызда бірге жүре бергейсіз. Бәрсеңізге рахмет. Рахмет, әлбетте, және де тілектерімізді дауам еттіреміз. Келіншектер келе берсін еліме, бұл мұхаддес Қарақалпақ жеріне. Тойың құтлы болсын, гөзал келіншек келіні болдың, алпамыслар еліне де. Бүгін кешеміздің гөзал маликасы Бибимариямнан тілектерін естіп аламыз. Мархамат. Әуелім бар, хаммеге ассаламу алейкум. Біздердің бақыт тойымызға келіп отқан екенсіз. Рахмет, кейінгі уақытларда да сондай қуанышты күндерімізде бірге болғаймыз. Рахмет. Қысқа айтады екен сүйкімсіз ғой, сау саламатлық тілейміз. Әлбетте, жашыбайларымызға бір қол шапалақтарыңыз. Ал жашыбайларымыз болса, ресторанымыздың ортасына жол алады. Бүгін кешеміздің ең әжейіп, ең гүзел аяқ ойыны болған жашыбайларға әлесін нәмет етуім болады. Ортамызда Жорабек, әмде Бибимариям. Жасылары бақытлы болсын. Thank you.
тауыз құстай сен таранып ортаға шықсаң доланып қошқылығың жанды алар тұрарман мәдәт соранып аймалайын ай жүзіңнен гриптар болдым өзіңе үміт арман мен өзіңнен ләйлі бол жаным өзіме ләйлі бол жаным өзіме таусылмас менің дымарым ойнайын түсіп ойныңа қанса да қызың тұмарым тағып қой жаным мойныңа таусылмас менің дымарым ойнайын түсіп ойныңа қанса да қыздың тұмарым тағып қой жаным мойныңа мойныңа айдан да ару шамалым буасы болған сөзімнен сүйдірсен қанбай құмарым ләбі қаймағым өзімнің айдан да ару шамалым буасы болған сөзімнен сүйдірсен қанбай құмарым ләбі қаймағым өзімнің тауыз құстай сен таранып ортаға шықсаң доланып қошқылығың жанды алар тұрарман мәдәт соранып аймалайын ай жүзіңнен бірі тар болдым өзіңе үміт арман мен өзіңмен ләйлі бол жаным өзіме ләйлі бол жаным өзіме рахмет сіздер келеңкілеріңізге қошеметтеріңіз болсын тойханамызға және де қостарымыз сазарымызды тауып етеріміз мархамат жорабектің ажағалары Жалалдин ажағасын құрмет етемін мархамат және де серіктің құрмет етемін мархамат 90 жылдардың құрмет етеріне сұраулар бойынша әжелеңіз қошанбергенов қостанай болады мархамат тойханамызға қолдарыңнан бір кез ұшай ішкім келер ішкім келер сенің менен суретке де түскім келер жаныңдағы достарыңда көріп қойсын ішкім келер сен менен шай ішкім келер ей қолдарыңнан бір кез ұшай ішкім келер сенің менен суретке де түскім келер жаныңдағы достарыңда көріп қойсын ішкім келер сен менен шай ішкім келер сағынаман мен көздеріңді сағынаман мен сөздеріңді ұмытпадым жаным ұмытпадым тоқсаныншы жылдардағы суретіңді арқамат жорабектің ажағасы Жалалдин ажағасының құрметіне серіктің атам арқамат 90 жылдар серіктің құрметіне ұшамыз Нүкіс районынан Алишер ағамызға атам арқамат ойымалары бір көргеннен көздеріңді баяғы ауылыңа ізлеп бардым біраз жылдар өтті сені көргенім жоқ көргенім
сағынаман мен көзлеріңді сағынаман мен сөздеріңді ұмытпадым жаным ұмытпадым тоқсаныншы жылдардағы суретіңді сағынаман мен көзлеріңді сағынаман мен сөздеріңді ұмытпадым жаным ұмытпадым тоқсаныншы жылдардағы суретіңді Doğum etirimiz var, hava şeydi basarımızı, tüm mimarları Akmangıt Güvenç Kişaslarına okum etirim var, hava Akmangıt Güven komandasını atan Esto se jodió, la vecina no sé qué bebió, el vecino no sé qué prendió, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco, y yo solo sé que montaron. Mimarları var şey kıvırcık şekilde daha tamam tamam kıvırcık şekilde doktor nedeni. Nüks rayonda Ali Şer ağamızsa tamam tamam. Hey. Sarımızı agrar kandinatör şeklinde anlamak agrar kandinatör şeklinde anlamak üzere yaşamız hey! Agrar kandinatör şeklinde anlamak üzere yaşamız hey! Back.
Жорабектің группалан жұраларына атан Султан Бахрам Охометені Мархамат Қалмұрса Азиза атан Мархамат Жорабектің бәрші группалан жұралар ешамызды Жорабектің класы жорасы Жахангирдің атам арқама Жорабектің класы жорасы Жахангир жорасы Құметенім арқама тойханамызда Жорабектің барша ата классик жоралар яшамыз арқама Жахангир жорасы атам Dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fold it up, oh, oh, and if you fold it up, eh, eh, tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. For Africa. Listen to your guy, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line. If I'm a sport time for Africa. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh, samina mina, sakalewa, ana
Москва, дальше, завод, дальше, дальше, улучшает все. Как мы сол городского типа, это меня вся моя азия. Опять пить, кто подбирает рассказ, нас было трое. Любое, под силу, как тебе такое, у нас было. Я решила, а, не знаю, как это твой чина. Жорабектің дайынсы Азатбек дайынсы атам ортама Жорабектің бақшен дайылар яшамыз. Sultanbek'ten varşe joralar yaşamın zarhamat Sultanbek'ten varşe joralar yaşamın zarhamat Sultanbek'ten varşe joralarını atan hey Sultanbek'ten varşe joralar yaşamın zarhamat oh. Shit, did it be?
Шымкент көшедегі шара бара ба деген жетеді шетеді шетеді. Жорабектің інісі Ануардың аты Махамат. Жорабектің інісі Ануардың сұрылары бойынша тойханамызда Линзи қабыл аты Махамат. Жорабектің інісі Ануардың ісінің аты Махамат сұрылары бойынша Линзи қабыл. Jazzy on. I'm that flight that you get on, international, first class seat on my lap, girl, riding comfortable, oh, yeah. Cause I know what that girl them need, New York to Haiti, I got lipstick stamps on my passport, you make it hard to leave, been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining, all I really need to understand is, talk dirty to me.
далеко за 12. Время оторваться. Далеко за 12. Главное не дорваться. Далеко за 12 часов. Ты с нами здесь, не надо слов. Уже давно ты без каблуков. Руки и воздух вновь и вновь. Ночь сорвала с цепи клуб. Тебя манят огни. Ночь далеко от тоски. Звук зажимает тиски. Кто не с нами, тот теплее одет. До нужных темпов зал разогрет. Наша тусовка в самый цвет. Что скажешь? Базара нет. Все ближе к точке кипения. Никто не устоит, это эпидемия. Ни ты, ни я, без расслабления. Незнакома нам сила притяжения. Двигай без напряга, двигай просто так. Делай все, что хочешь, словно мистер Трамп. Все получится, знай, твой настрой гарант. Просто напролом, будто дикий мустанг. Ночь сорвала с цепи клуб. Тебя манят огни. Ночь далеко от тоски. Звук зажимает тиски. Кто не с нами, тот теплее одет. До нужных темпов зал разогрет. Наша тусовка в самый цвет. Что скажешь? Базара нет. Джаря гуджу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бери билетчур под наш тречок. Сюда билетчок, килюк, кирикчок. Так чок, будет горячо, если есть чок. Yo, what you want, ничего, what you want, ничего. Рэп предполагает панты, тесно. Рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст. Но я не буду полагать, что все, конец. Догорает мой тест. Пиздец меня накрыло. Ты охуенный, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, коктейпи. Него неудобно. Через шапок здесь пошлости. Среди плоскости комнат. Здесь для пыхания тонга. Будто у всех глаукома. Чё ты, чё как? Это здесь мрак. Вики не так, вики не враг. Вики не склап. Вики хотят, вики любят, хотят. Не любят, не драк. Вики не враг. Типа fuck up. This is what's up, сука, сики мой взгляд. This is what's up, this is what's up. This is what's up, сука, сики мой взгляд. Better for better. Chester Mingaro, everybody for that. Танцуй, Chester Mingaro. Ха-ха, әрбір ене мені армандай. Ақшым көп денем құтаққанда. Сенікі аши берет алмаған ұнай. Сондықтан мені мен сіздер сөйле. Твою мать Херо мені қабыл. Дәрі-дәрі бітнам пісәтте. Жүнші медалі жүппен. Бұрындық атасын Жоралан Ахумет әрі бақамат. Жораса Ибек та ата бақамат. Жораса Ибек жораса атан. Балқия олар бақамат байқанамызды. Бұрындық атасын Жорасы Айбек. Құлайдың ұлы көйлерімен. Жүрекке айла Қода шағыз маладая Мені шықтым ортаға қарай Қода шаға құшақ жая Әй ғарымда сесімін қалай Қара
бетін қая Есімнің балға дейса емес балқия Құтпаша билейікші кел бір пардия Бақытты болуына мен гарантия Балқия, балқия Есімнің балға дейса емес балқия Құтпаша билейікші кел бір пардия Бақытты болуына мен Зерінің балдай Махабатқа жүрегім мас Бара жатыр теңеуім қалмай Алма мойын қиылған қас Сені сүйсе балға дейшаны Сені сүйдім балқия жан Сыйға тартым мән па дейшаны Танцуй Есімнің балға дейша емес балқия Құтпаша билейікші кел бір пардия Бақытты болуына мен гарантия Балқия, балқия Есімнің балға дейша емес балқия Құтпаша билейікші кел бір пардия Бақытты болуына мен гарантия Балқия Рахмет әзер, саламат балалар, ғынаны қоларыңыз салмасын. Енді келіншектің тұрмысқан шықпаған достары болса, келіншектің артына жиналамыз мархаматтыр. Гүл лақтыру. Мәресі болады мархамат. Мархамат, келіншектің тұрмысқан шықпаған достары болса, келіншектің артына жиналамыз мархамат. Гүл лақтыру мәресі болады мархамат. Тойханамызда енді. Мархамат, жиналамыз, келіншектен класса соғыстары, группалан соғыстары, достары болса. Рес, бір екен. Қане, әмі жиналды ма? Қытай, жақылаң, жақылаң, Қытай. Ұлау, боғаныма мұна қыздар, қаған әмен сұрмыз қашып кеткен қыздар ма? Ау, шығыңыз еш бірек қыздағы. Магистр оқитын қыздар ма? Шығын, шығын, ау, ау, ұят емес қол. Кәтір, кәтір, не қыз? Демек, Үш мәрте санап, әсел ақтырамыз ғане. Бір, екі, үш! Ау, бұмай қалды. Бір, екі, екі ярым, үш! Ау! Болады, болады. Жігітің бар ғой, ә? Жігіті жоқ екен, аңын әрде бойдақ балалар болса. Қой сен. Болады, бүгінгі тойым және жұмақылай. Давам етеміз, давай. Давам етеріміз, арқамат ойқанамыз, ұлыстарымыз, бәрше. Жасар, яшамыз, әй! Yeah!
She was checking up on me. From the game she was singing in my ear. You think that she knew me? Decided she Geldi dostlarımızın Bibi Mariam'dan her şey klasa son sana atan akama her şey klasa son sana atan. Bibi Mariam'dan her şey klasa son sana yaşamız hey! Çorabek'ten grupalar şurası Oluk'tan artan var tamam. Çorabek'ten grupalar şurası Oluk'tan artan var tamam. Toykanamızdan şanslar var. Sarın yaşayın aslarımızdan. Çorabek'ten grupalar şurası Oluk'tan artan var tamam. Oluk'tan şurası artan. And I saw my
его судный. Я не жмую руку, я не дружелюбный. Как ты нахуй, ты твоя бабна лиза. Близко у меня новый соус, они горячие, ты мое блюдо. Сука, в чем дело, эй, сука, в чем дело. Это опять взял в руки мой член и запел. Багажники первый, я скинул им целый. Они приходят ко мне, я скинул им целый. Скажи спасибо Богу за то, что ты целый. Кто этот фрешмен, яркий, как целый. У меня есть вес, и он тяжелый. У тебя есть вкус, прости, он дешевый. 95, а в MJC я пришел из Торда. Я пришел с Грейси, он хочет стрихей. Но не сможешь купить, есть фишка, ты сможешь купить. Жорабектің жорасы Ұлықбектің атамағы. Ұлықбектің жорасы атам. Жорабектің жорасы Ұлықбектің жорасы атам. Thank you.
choosing your battles. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Tamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, this time for Africa. Рахмет, әзер сау болыңыз, саламат болыңыз, сөңінен тайқамызда деген сасы өтерімізді жоқластырамыз, жақсы ниет, жақсы күнде көрсенше, саламат болыңыз. Мархамат келен көлерімізді қол сасанада, сағыздар мүлен, қошам өтерімен сұрқан шығын сұламыз әзер. Сұның мүлен тайқамызда деген сасы өтерімізді жоқластырамыз, жақсы ниет, жақсы күнде көрсенше, саламат болыңыз. Бүгін сенің өзметіңізді қаламыздағы жайып тойқалардың бірі алтын әсір рестораны болды. Және де профессионал фото-видео студиясы Best Cinema студиясы болды өзір. Ресторан алтын әсір. Главный оператор Расул. Сегментен ғой.